Hello viewers, welcome to my channel. Te moi job vacancy and advertisement video ani ase. Eta to job vacancy ase. Male candidates only. A reputed organization in Burma Camp, Dimapur is hiring for the post of field coordinator, trainer, and manager. Qualifications: class 8 pass to graduate. Age 18 to 35 years. Salary 15 to 40K per month. Benefits: free food and accommodation, career with good opportunity, friendly and supporting environment. Freshers are welcome to apply. For more information, contact number. To apni khan karne bishi bhal ase, salary bishi bhal dia ase. Etu to mota manu karne ase, Dimapur te ase. To apni khan paisole to joldi contact kuribi. Aru bishi tahan class nalagi na ase. Apni class hisab te dina ase, to apni khan kuntu hobole ase, to apni khan contact kuribo. Class hisab te tahan salary dibo, nisna ase, experience nisna hobo. To apni khan contact kurile bishi bhal hobo, dur bi nahoi, aru etu Nagaland bitor te ase. Eni manu khan boha to joldi kuri kena contact kurile bishi bhal hobo. To apni khan contact kurile bi. Etia la ase wanted house helper maid for a private residence. Location Lometi, Dimapur. Working hours 6 AM to 12 PM. Salary rupees 5000. One day off in a week. Contact between 10 AM to 3 PM. For more details, contact number di kena ase tahan. To apni khan contact kuribi. Kunba eni bohise koile to jobless thakia manu, apni khan karne bishi bhal hobo. To joldi kurina etu contact kuribi. Aru apni khan moi la video khushi paile, please like, subscribe aru share kuri di.